warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi khalaqa kulla syai'in fa ahsana khalqahu wa tartibah, wa addaba nabiyahu Muhammadan sallallahu alaihi wasallam fa ahsana ta'dibah, wa zakka awsafahu wa akhlaqahu, tsumma ittakhadahu safiyahu wa habibah, wa waffaqa lil iqtida' bihi man arada tahdzibah, wa harrama 'anit takhalluqi bi akhlaqihi man arada takhyibah. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa kulli man sara ala nahjihi wahtada bihudah. Amma ba'du, hadaratil afadil, masyayikhil ulama, para kiyaè, para seppo, para tokoh masyarakat sè bâdhân kaulâ ta'dhimi, tor hormati. Anyo'ona sapora bâdhân kaulâ ta' bisa nyebbhut asma tong-sèttongnga tanpa ngorangè rasa ta'dhim bâdhân kaulâ dâ' ka sadhâjâ para masyayikh, dima izzukum wa karamukum. Para èbhu nyaè jhughân sè bâdhân kaulâ ta'dhimi tor hormati, para asatidz, para ustadzat sè hadir sa'at mangkèn panèka jhughân sè bâdhân kaulâ hormati, Kepala Dhisa Aèng Merah, èngghi, Bapak Asnawi, lerres asmana. Sè jhughân bâdhân kaulâ ta'dhimi tor hormati, Sahibul Hajah sareng sadhâjâ keluarga besar è tempat ka'dinto. Sè bâdhân kaulâ ngormadhi, hadirin, hadirat, mustami'in, mustami'at, ghân ka'dimma pangeras sowara ka'dinto kapèyarsa, sadhâjâna rahimakumullah. Syukur alhamdulillah, dhân kaulâ para ajunan sadhâjâ malem mangkèn kèngèng taufik dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala bisa rabu è dhâlem majlis panèka dalam rangka memperingati hari kelahiran junjungan kita Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mandhâr moghâ kahadiran dhân kaulâ para ajunan sadhâjâ panèka kèngèng ridha dhâri Allah. Ma' tadâ' sè amin? Orèng kanto mon amin, usa soro. Mandhâr moghâ ngaollè rahmat dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mandhâr moghâ dhâddhi wasilah dhân kaulâ para ajunan sadhâjâ ngaollè èlmo sè nafi' muntafi'. Mandhâr moghâ dhâddhi perantara dhân kaulâ para ajunan sadhâjâ salamet è dhâlem kaodhi'ân neng è dhunnya sampè' dâ' ka akhèrat. Mandhâr moghâ jhughân dhâddhi perantara dhân kaulâ para ajunan sadhâjâ ghâdhuwân na' poto èdhâddhiyâghi na' poto sè saleh salehah. Mandhâr moghâ jhughân dhâddhi wasilah dhân kaulâ para ajunan sadhâjâ kaparèng sareng Allah rejhekkè sè halal, sè bânnya', sè barokah. Oh, Mon du'a rejekkè, amin santa'. Tapè ma' sè amin na'-kana'. Bijahi Sayyidina Muhammadin Al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Para jamaah rahimakumullah, bhâdhân kaulâ nyo'on sapora mungkin hadir abâk telat, para ajunan ngantos, èngghi? Mangkana salèrana bâk ngo'-marongo'. Jhâlânna bâk jhâu, ta' èngghi? Sala jhâu abâng lobâng. Abâng? Ca'èpon almarhum Kiai Haji Abdullah Sattar, mon kèng jhâlân alobâng nèka ta' patè bahaya. Sè bahaya nèka mon lobâng ajhâlân. Ngartè, ngghi? Allahumma shalli ala Muhammad. Para jamaah rahimakumullah, dân kaulâ para ajunan sadhâjâ aghâtèyaghi, termaso' sadhâjâ ommat Islam neng seluruh penjuru Indonesia dan bahkan di beberapa negara di dunia, ikut merayakan hari kelahiran Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam è dhâlem sabbhân maso' bulân Rabiul Awal. Lerres èngghi? Èngghi napa bhunten? Aponapa dân kaulâ para ajunan sadhâjâ ma' cè' perhatiannya dâ' ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Aponapa dân kaulâ para ajunan sadhâjâ ka'dinto? Kalangkong. Kalangkong. Oh, ghântheng, kèna. Andi' bhâkal. Sabun, yâ. Mandhâr ollèya binè sè raddhin. Shalihah. Na' potona dhâddhi na' poto sè shalih, shalihah. Dân kaulâ para ajunan sadhâjâ aghâtèyaghi acara-acara seremoni kadhi panèka, è antarana maksoddhâ tadâ' laèn, nomer sèttong, kènga'è. Sakèng asokkor dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala atas lahirra Kanjeng Nabi sè ampon dhâddhi al-wasilatul uzma, perantara sè agung mongghu dâ' ka alam semesta, termaso' jhughân dân kaulâ para ajunan sadhâjâ. Èngghi napa bhunten? Asokkor dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, Kanjeng Nabi èotos, èlahirraghi pas èotos dâ' ka dân kaulâ para ajunan sadhâjâ. Saèngghâna dân kaulâ para ajunan sadhâjâ panèka non apangrasa kalabân perantara Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dân kaulâ para ajunan sadhâjâ kennal iman dâ' ka Allah. Èngghi. Kennal, onèng tata carana, onèng tata carana, onèng tata carana, onèng tata carana haj, onèng tata carana anika. Èngghi napa bhunten? Onèng tata carana muamalah, jual beli. Onèng tata caranya bagaimana kita berpolitik. Èngghi napa bhunten? Dari perantara Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lha nèka mangkana Kanjeng Nabi sareng olama èdhâbuwâghi al-wasilatul uzma. Ponapa al-wasilatul uzma? Onèng artèna panjhennengngan? Oh, ta' onèng. Wasilah. Wasilah ka'dinto perantara al-uzma, al-wasilah al-uzma sè agung. Aponapa ma' èsambit agung èngghi? Karna jhâ' sakènga ta' karna Kanjeng Nabi, Allah ta' bhâkal nyèpta alam semesta. "Laulaka, laulaka lama khalaqtul aflak." Jhâ' sakènga bânnè karna bâ'na Muhammad, sèngko' ta' adhâddhiyâghi alam semesta. Lebbi-lebbi dân kaulâ para ajunan sadhâjâ dhâddhi orèng sè iman, dhâddhi orèng Islam, onèng dâ' ka sadhâjâ syarè'at bân atoranèpon Allah è dhâlem Al-Qur'an, ètambâi polè bân hadis Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka'dinto sakèng perantara Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lha nèka nyamana wasilah, al-wasilatul uzma. Maka dân kaulâ para ajunan sadhâjâ panèka non, è dhâlem ajhâlânnaghi kaodi'ân rè-saarèna, terbiasa kalabân ngangghuy wasilah, terbiasa kalabân ngangghuy peran, èngghi napa bhunten? Aponapa? Karna Allah Subhanahu wa Ta'ala nyampèyaghi hidayana dâ' ka dân kaulâ para ajunan sadhâjâ jhughân ngangghuy perantara. Èngghi napa bhunten? Perantara para nabi, para utusan. Perantara malaèkat. Malaèkat bâdâ sè èparèng tugas bân Allah nyabut nyabâ. Bâdâ sè ètugas bân Allah ka'dinto adu'um rajhekkè. Èngghi napa bhunten? Bâdâ sè ètugas bân Allah ajâgâ, bâdâ sè ètugas bân Allah ajâgâ, bâdâ sè ètugas bân Allah ka'dinto niyup trompet, otabâ ca' Madhurâna napa? Nyerrop sangkakala, èngghi napa bhunten? Bâdâ sè ètugas bân Allah, malaèkat panèka nyatet setiap amal dân kaulâ para ajunan sadhâjâ è dhâlem rè-saarèna. Maka dân kaulâ para ajunan, dalam gerak-gerik kita panèka ta' lepas dhâri cateddhân malaèkat-malaèkat. È ka'dinto perantara-perantara. Kanjeng Nabi jhughân nyampèyaghi hidayah, risalah dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan, manabi terros kita tarik ke bawah, sampè' dâ' ka pemerintah yang berkuasa, ka'dinto sebenarnya adalah perantara è dhâlem ajhâlânnaghi hokomèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana Allah adhâbuwâghi dhâlem Al-Qur'an, "Ya ayyuhalladzina amanu, ati'ullaha wa ati'ur rasula wa ulil amri minkum." Wa ulil amri minkum ka'dinto pemerintah yang berkuasa. Atau para ulama, atau ulama yang menjabat di pemerintahan. Lha panèka. Panèka artèna Allah pajhât ampon la ngangghuy perantara. Manabi dâ' nèka, dân kaulâ para ajunan sadhâjâ memahami bahwa urusan wasilah, urusan perantara panèka pajhât ampon sunnatul. Èngghi napa bhunten? Dhâng-kadhâng bâdâ orèng ta' endâ'. Orèng ta' endâ' ngangghuy wasilah, ta' ngangghuy perantara, ta' èngghi non? Ta' endâ' ka ulama, arapa ma' ghi' ngangghuy wasilah ulama? Mon jhât nyo'ona langsung ka Pangèran. Arapa ma' ghi' ngangghuy Kanjeng Nabi? Mon jhât nyo'ona langsung dâ' ka Allah. Kenapa harus tawassul kepada Kanjeng Nabi? Kenapa harus tawassul kepada para sahabat, para ulama? Kan kita bisa langsung dâ' ka Allah. Lha, nèka jâèpon, ta' ènggi, no? Dan kaulâ dhimèn panèka ka Mekkah, andi' jamaah, bâdâ kasorang panèka ta' kasokan ziarah dâ' ka Madinah. Èajhâk ta' ghellem, no. Aponapa? Ca'èpon, tadâ' amalan hajji nèng è Madinah. Tadâ' amalan hajji nèng è Madinah. Jhâ' teppa' amalan hajji sadhâjâ nèng è Mekkah. Tapè dân kaulâ para ajunan sadhâjâ panèka, non, onèng kawâjibhân hajji bân tata carana hajji, parantarana pasèra? Kanjeng. Mangkana dân kaulâ para ajunan sadhâjâ mon ka Mekkah, nyempattaghi ziarah dâ' ka Al-Madinatul Munawwarah, dâ' ka makbarana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka dân kaulâ para ajunan sadhâjâ panèka, jangan kemudian a priori terhadap wasilah. Perantara ka'dinto è dâlem kaodi'ân dân kaulâ para ajunan sadhâjâ ampon la biyasa, ènggi? Ènggi napa bhunten? Ènggi. Dân kaulâ para ajunan sadhâjâ aparènga proposal ka presiden, langsung ngèbâ dhibi' ka Pak Jokowi. Bhunten ta' ènggi, non? Ngangghuy napa? Ngangghuy perantara. Arapa ma' pas ta' entar dhibi' ka istana? Ta' ènggi? Lha, nèka, non. Bâ'-abâ'ân nèka kadhâng mèkkèr. Mèkkèr. Tako'-tako' dâpa' ka istana, ghi' bhuru maso'a ka tanèyanna, mè' pas èhadhâng bân satpam, tentara, polisi sè ajâgâ. "Eh, eh, dâmma kakè, dâmma sèdhâ, dâmma bâ'na?" Entar ka Pak Jokowi. "Dâri dimma?" "Dâri Aèng Merra." "Aèng Merra jârèya dimma? Maso' bâgiyân Indonesia apa bânnè?" Kan ghi' ta' ètanya'aghi bânnya' ta' ènggi, non? Lha nèka. Nèka para jamaah rahimakumullah. Tapè manabi ngangghuy orèng sè semma' dâ' ka presiden, ghâmpang ta' ghâmpang? Nèka perantara. Allahumma shalli ala Muhammad. Mangkana Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbuwâghi dâlem Al-Qur'an, "Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni." Kabâlâ Muhammad, ca'èpon Allah dâ' ka Kanjeng Nabi, "Mon-lamon bâ'na kabbhi jârèya ongghu-ongghu cinta dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, fattabi'uni, noro'è sèngko'," ca'èpon Kanjeng Nabi. Kabâlâ dâ' iyâ Muhammad. Allah makonan mon kèng cinta dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, pakon noro'è Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi pasèra? Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aponapa ma' ta' langsung dâ' ka Allah? Ma' ghi' dâ' ka Kanjeng Nabi. Lha Kanjeng Nabi ka'dinto al-wasilah. Al-wasilah kaangghuy bisa dâpa' dâ' ka cinta dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana dâlem ayat laèn Allah adhâbuwâghi, "Wa ma atakumur rasulu fakhudhuhu, wa ma nahakum anhu fantahu." Ènggi. Napa sè èparèngaghi bân Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam panèka, fakhudhuhu, kala' toro'èn. Ènggi. "Wa ma nahakum anhu fantahu." Bân ponapa bisaos sè èlarang bân Kanjeng Nabi, sèng laèn. Aponapa mè' dâ' nèka? Kanjeng Nabi panèka utusna Allah, perantarana Allah, utusna Allah sè bisa-bisa manabi dân kaulâ para ajunan sadhâjâ ta' noro'è lalampanna Kanjeng Nabi, maka kaodi'na dân kaulâ para ajunan sadhâjâ bisa calaka'. Ènggi napa bhunten? Parlo conto? Èbèrri'ana conto. Lambâ' neng è perang Uhud. Perang Perrang Uhud. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ampon aberri' garis dâ' ka bala tentara. Sènga', yâ, dhâggi' pasukan pemanah jârèya neng è attas ghunong, jhâ' sampè' toron mon tadâ' parènta dâri sèngko'. Ca'èpon Kanjeng Nabi. Èngghi ka'dinto. Atoran Kanjeng Nabi, pemanah, pasukan penembak sè bâdâ neng è attas ghunong, jhâ' sampè' toron mon tadâ' parènta dâri sèngko'. Ca'èpon Kanjeng Nabi, neng-oneng neng è Perrang Uhud, ommat Islam ka'dinto mengalami kemenangan. Men, orèng kafir bânnya' sè matè, non. Dâri attas pemanah panèka sukses menembak musuh-musuh sè bâdâ neng è bâbâ panèka. Èpana sadhâjâ bânnya' sè matè, saèngghâna ommat Islam è bâkto panèka mennang. Nah, è bâkto dâlem kabâdâ'ân mennang, bânnya' harta rampasan perrang. Kakaja'an-kakaja'an orèng kafir sè matè ka'dissa', sè kala bâdâ neng è bâbâ. Nah, para prajurit tentara sè bâdâ neng è attas mèkkèr, "Abu, palang rè. Mon pas pagghun neng è attas, neng è bâbâ bânnya' paninggalan harta rampasan perrang. Mon pas pagghun neng è attas, lo'-mèlo, dik." Ta' mèlo, ca'èpon pèkkèrra bala tentara sè bâdâ neng è attas. Akhèrra tentara-tentara ka'dinto toron, non. Toron ka bâbâ arebbhu' harta kakaja'an rampasan perrang. È bâkto ètanya'aghi bân Kanjeng Nabi, "Ma' toron?" Jâwâbbhâ napa? "Tako'-tako' sareng ajunan harta rampasan perrang ta' èbâghi-bâghi, akadhi neng è bâkto Perrang Badar. Abdhina bânnya' sè ta' mèlo ka'dinto. Mangkana toron dâri attas, tako' ta' mèlo polè." Lagi, non. Lha nèka para jamaah rahimakumullah, saèngghâna dâri dhâbuna prajurit panèka, Allah matoron ayat è dâlem Al-Qur'an, "Ma kana li nabiyyin an yaghul, wa man yaghlul ya'ti bima ghalla yaumal qiyamah." Èngghi. Bâdâ ta' bâdâ? Kanjeng Nabi enjâ' ta' kèra khiyamat, kana'. Ta' kèra khiyanat. Ta' kèra khiyanat. Mon jhât la bâdâ harta rampasan perrang, pagghun èbâghi bân Kanjeng Nabi. Kèng ghârâ-ghârâ kalèyan toron ka bâbâ è bâkto panèka, lalu orèng-orèng kafir, pemanah musuh sè bâdâ neng è attas ghunong, bâli' menembak, bâli' memanah ka bawah, saèngghâna ommat Islam bân prajurit sè bâdâ è bâbâ panèka, non, karna sè neng è attas ampon toron, nyaman èpana bân moso-moso, èpana, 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 saèngghâna bânnya' sahabat yang meninggal dunia, termasuk beberapa sahabat sè hafal Al-Qur'an. Calaka' ta' calaka'? Ghârâ-ghârâ ta' noro'èn lalampanna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mangkana ca'èpon Al-Qur'an ghellâ', "Wa ma atakumur rasulu fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fan." Apa sè èparèngaghi bân Kanjeng Nabi nèka pon tarèma, pon. Jhâlânaghi, kala'. "Wa ma nahakum anhu fantahu." Bân napa sè èlarang bân Kanjeng Nabi, ambuwin. Jhâ' lako, jhâuwin. Paham ta' èngghi, non? Allahumma shalli ala Muhammad. Nèka è antarana pangajiyân sè partama, dan kaulâ nyampèyaghi dâ' ka kita semua bahwa ponapa sè dâteng dâri Kanjeng Nabi Muhammad ka'dinto kodhu ètoro'è sareng dân kaulâ para ajunan sadhâjâ, mon terro dhâddhiyâ orèng sè terro salamet napa bhunten? Terro salamet napa bhunten? Neng è ka'emma? Neng è dhunnya sampè' dâ' ka akhèr. Sabâb mon ta' noro'è lalampana Kanjeng Nabi, berarti jhughân ta' noro'è lalampana Allah. Ta' noro'è parèntana Allah. Ta' noro'è parèntana Allah. Mon la ta' noro'è parèntana Allah, nyamana isyan, nyamana orèng mon la ngalakonè ma'siyat, ca'èpon Syekh Abdul Wahhab Asy-Sya'rani, "Yastahiqqul bala," maka orèng panèka ngahhaghin kaangghuy ngaollè ujiyân dhâri Allah. Orèng mon lako melanggar atorra Allah, ngalanggar atorra Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, boleh jadi orèng panèka lako èuji bân Allah. Lako èparèngè adzab oleh Allah. Sampè'-sampè' Syekh Abdul Wahhab Asy-Sya'rani è dhâlem kètab adhâbuwâghi, mon orèng panèka ma'siyat, apakah orèng panèka apangrasa kalabân kalakowanna sè ma'siyat, otabâ ta' apangrasa, apangrasa abâ'na bhendher, pagghun boleh jadi èuji bân Allah. Bân napa? Èuji kalabân musibah. Èuji kalabân rogi dhâghângnga. Naudzubil. Èuji kalabân pottrana bângal ka rèng towana alias èngghi napa bhunten? Gara-gara rèng towana bânnya' ma'siyat ka Allah. Èuji kalabân binèna bisa-bisaos bângal ka sè lakè', sèyang malem duson malolo. Bâdâ ta' bâdâ? Orèng binè' boleh jadi èuji bân Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè lakè' lako abinèya bâdâ, Bu? Ujian. Ujian. Jangan-jangan karena panjhennengngan panèka bânnya' ma'siyat ka Allah. Mon ta' ma'siyat ka Allah, enjâ' nang-tennang. Bhâjângnga lako boleh jadi. Ka orèng towa atokaran bân lho, ta' sasowai bân atorra Kanjeng Nabi. Ta' sasowai bân atorra Allah. Sampè' ca'èpon Syekh Abdul Wahhab Asy-Sya'rani, panyakèt-panyakèt ka'dinto ètèbâ'âghi bân Allah. Loka mungkin boleh jadi itu peringatan dari Allah karena kemaksiatan yang kau lupakan. Èngghi napa bhunten? Sampè' Abdul Wahhab Asy-Sya'rani adhâbuwâghi bâbudun. Onèng bâbudun? Nèng buri. Sampè' ta' nèng toju', mon toju' rèng-mèrèng. Arapa, Bu, mon toju' rèng-mèrèng? Sakè' bâbudun. Èngghi, non? Èngghi. Ajhâ'-ajhâ' bâbudunan jârèya kèng polana lako ma'siyat ka Allah. Ma'siyat kamma ghi, jhâ' tongkol-tongkol nèng compo' terros. Ajamaah ka masjid, noro' kompolan. Sapa tao nèng è compo'en mokka' HP. Èngghi, non? Bâdâ ta' bâdâ? Sè èbukka' sè ta' lho, rowa ro, nyebbhâbbhâghi ma'siyaddhâ atè. È compo', è pondhuk dân kaulâ dhimèn bâdâ kanca nèka. Jhâ' sakejjhâ' lako loka tanang. Jhâ' sakejjhâ' lako loka sokon. Lako loka malolo. Ètanya'aghi bân dân. Enjâ' bâ'na ma' lako loka arapa? Orèng Jhâbâ kèng jhâ' sakèng ca' Madhurâ dâ' bi. Ta' tao, jhâ'. Sakejjhâ' lako tatandhung loka. Neggu' leddhing, ècèbbu' leddhing loka. Loka lako. Nompa' motor, tagaut. Kalabângnga motor, loka. Lu'-lu'. Coba sa'-rassa'aghi dân bâ'. Sènga' bâ'ân andi' kabiyasa'an lalakon sè ma'sèyat dâ' ka Allah. Enjâ', rè. Enjâ', enjâ'. Akhèrra sanèka kaulâ, coba ra kèr-pèkkèr ghâllu. Bâdâ jârèya, can olama, mon kalakowan lopot dâ' ka Allah, lopot dâ' ka Kanjeng Nabi, dhâng-kadhâng èuji kalabân, ca'èpon Syekh Abdul Wahab Asy-Sya'rani ghellâ', kadhâng loka, kadhâng bhâbhudhunan, kadhâng ghâtellan sabâdhân, ta' ènggi, non? Dâri ma'sèyat ka Allah, bit-abit èpèkkèr. Iyâ, jâgâ èkowa. Iyâ, jâgâ. Apa? Jâ' la ko' todus ka bâ'na, wa. Todus. Nèng-onèng bân kaulâ ètanya'aghi, "Arapa, Bro? Dhusa apa sè èlakonè?" "Enjâ'. Engko' kèng mon lako ajhâlânan, ro. Bilâ nompa' bis molèya otabâ mangkaddhâ." Rowa biyasana bilâ nompa' bis nyarè korsè sè bâdâ cèwè'en la. La rowa. Entara ka kottha nyarè kennengngan sè lako bâdâ. Ètemmo, ètemmo, ètemmo la, ètemmo. Sènga' sè selingkuhan, rè. Sènga' capo' bhâbhudhun. Sènga' ècapo' sakè' ghighi. Kan ca'èpon orèng sè ngalakonè ma'sèyat panèka, "Bidzambi yastahiqqul bala." Sabâb dhusa orèng panèka ngahakè dâ' ka ujian dâri Allah. Mon nè'-kènè' ta' napa, non. Ghun sakè' ghighi, ta' ènggi? Ghun temmo bhâbhudhun, ghun korèngen, ghun ghâtellan, ta' napa. Mon pas kacelakaan. Naudzubillah. Boleh jadi nèka akibat dâri dân kaulâ para ajunan sadhâjâ panèka ma'sèyat dâ' ka Allah Subhanahu. Mon ta'at dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, makè kanèserrèn bân Allah Subhanahu, ollè rahmaddhâ Allah, ollè kabellasân Allah. Nèka para jamaah rahimakumullah. Mangkana dân kaulâ para ajunan sadhâjâ, pangajiân sè nomer duwâ', sènga' dân kaulâ para ajunan sadhâjâ tè-ngatè kalabân kalakowan dhusa kènè'a kadhi ponapa bisaos. Ènggi. Jangan-jangan justru Allah memberi ujian yang lebih besar dari dosa yang kita lakukan. Naudzubillah. Lambâ' bâdâ carètana orèng. Orèng binè' panèka ngobu kocèng, bânnè orèng binè'. È dâlem hadis bâdâ sè adhâbuwâghi orèng binè', bâdâ sè adhâbuwâghi orèng lakè'. Orèng la pokok. Ka'dinto ngobu kocèng, ngobu kocèng. Kèng kocèng panèka, non, èocol bhunten, èberri' makan, ngakan bhunten. Ènggi. Ètalè'èn, saèngghâna kocèng panèka ta' bisa nabâng tèkos. Ènggi napa bhunten? Mon kocèng ètalè'èn, ma' bisa nabâng tèkos, ènggi? Tekka nyèndhemmin cakalan andi'na sampèyan ta' bisa buru. Jhâreng ètalè'èn, ènggi? Jhâ' sakèngnga èocol kan bisa nyèndhemmi cakalan. Ènggi? Ènggi. Lha nèka kocèng ètalè'èn saèngghâna ta' bisa nyarè, ètalè'èn tapè ta' èberri' ngakan. Ta' èberri' pakan, lha nèka nyèksa ka kocèng. Ghârâ-ghârâ kocèng, orèng panèka èadhâb sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana orèng pas andi' pemahaman, "Sènga' kana' mon kocèng berrit kana'." Ènggi. Can mon ètabrak sampè' matè, usaha pas buntel bân kalambhina bân sarongnga, sacem-macemma ta' ènggi, non? Maksodda aberri' perhatian dâ' ka kocèng sebagai ghântèna abâ' talopot sampè' kaniaja ka kocèng. Nah, ènggi. Lha nèka, mas'alana kocèng bisa èadhâb sareng Allah Subhanahu. Naudzubillah. Maka sè nomer duwâ', dân kaulâ para ajunan sadhâjâ Ngènga'è, ngèrèng sè pon biyasa ngalakonè kama'siyadhân sè lopot dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, molaè malem mangkèn noro'è Kanjeng Nabi ambuin. Dâremma carana ambu? Atobhât dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èngghi. Dâremma carana atobhât? Dân kaulâ para ajunan sadhâjâ panèka èjellassaghi sareng olama, tobhât ka'dinto syaratdhâ bâdâ tello'. Sè bhâkal èkatarèma bân Allah, bâdâ sanapa? Bâdâ tello'. Catet nèka. Nomer sèttong, an-nadam. Orèng sè ngalakonè lopot dhusa dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala kodhu andi' rasa kasta ngalakonè. Kalau ada orang melakukan dosa, kemaksiatan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, kok dia tidak merasa dan bahkan bangga dengan dosa-dosa yang dia lakukan, jangan-jangan imanna ampon la ècabut bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka tandhâna orèng ka'dinto ghi' bâdâ iman è dâlem atèna, manabi ngalakonè kasala'an, orèng panèka ghi' andi' rasa kasta. Paham ta' èngghi? Andi' rasa lambâ'. Bâdâ sala sèttongnga sahabat. Sore-sore, ju'-toju' neng è adâ'na compo'na. Sahabat ghi' ngodâ. Pas bâdâ gadis lèbât. Bâdâ gadis lèbât. Mi'raj. Mara tolongin kana'. Malè lekkas marè. Lo, raddhin. Raddhin. Buh, bodinya. Enga' gitar tua. Ghellun bâ'na. Iyâ, bâs bâ'na kana' ngodâ panèka, non. Dâri ta' kellar ngabâs, melihat bodinya bân melihat raddhinna, ètabâng bâ'na kana' panèka. Ètabâng, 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 èkennèng. Marè èkennèng, ètegghu', èsèyom pas. Ngartè? Lho, marèna panèka, lho. Kasta pas. Pas asompa, "Wallahi, sèngko' nyabisa ka Kanjeng Nabi. Wallahi, sèngko' abâlâ'â dâ' ka Kanjeng Nabi." Dâri kasta panèka, non. Tako' mè' ètèbânin pan-ponapa. Akhèrra mator Kanjeng Nabi. "Kanjeng Nabi, apa, yâ? Abdhina kacelakaan ka'dinto, Kanjeng Nabi." "Abo, kacelakaan dâremma jâ' jârèya bâ'na man-nyaman, gus-bagus, yâ?" "Bhunten, ka'dinto ghi' buru. Abdhina neng è compo', ju'-toju' neng è adâ'na compo' ka'dinto pas bâdâ gadis lèbât. Abdhina ta' kellar ètabâng bân abdhina pas dâ' nèka, dâ' nèka, dâ' nèka." Ta' èngghi, non? Ca'èpon na'-kana' ngodâ panèka. Can Kanjeng Nabi, "Arèya ta' èbâlâi lopot, èbâlâi na'-kana' ngodâ." Èngghi, non? Mèkkèr Kanjeng Nabi. È bâktona mèkkèr, Allah makonan Malaèkat Jibril, "Jibril, kau turun segera, sampaikan kepada Muhammad." Allah makonan Malaèkat Jibril, ghibâ ayat kabâlâ dâ' ka Muhammad. Akhèrra, Malaèkat Jibril nyampèyaghi ayat è dâlem Al-Qur'an. Napa ayaddhâ? "Aqimis salata tarafayin nahari wa zulafan minal lail. Innal hasanati yudhhibnas sayyi'at." Bâdâ è dâlem Al-Qur'an. "Aqimis salata tarafayin nahar wa zulafan minal lail." Muhammad, soro na'-kana' jârèya solatta pateppa', pasamporna. Ca'èpon Allah. Jadi solusinya orèng bânnya', orèng bisa ngalakonè ma'siyat, boleh jadi karena kualitas salatnya kurang bernilai, kurang bermutu. Èngghi napa bhunten? Abhâjâng, jhât. Kèng essèna rowa ta' merreca. Merras. Essèna ta' Abhâjâng kèng essèna ta', atèna ta', pèkkèrra lan-jhâlânan. Padahal nèka ca'èpon Allah è dhâlem Al-Qur'an, "Innas salata tanha 'anil fahsya wal munkar." Salat panèka, non, bisa dhâddhi rem. Dân kaulâ para ajunan sadhâjâ è dhâlem ajhâlânan kaodi'ân, dhâremma rem. Panjhennengngan andi' mobil terbaik nyamana Fortuner otabâ Xpander. Èngghi, non? Otabâ Panther. Otabâ sè ngetter-ngetter sè laèn lah. Èngghi. Ghântheng, arghâna 400 juta. Èngghi. Kèng tadâ' remma, ghellem nompa' sampèyan? Ghellem nompa'? Anapa ma' ta' ghellem? Tako' nabrak. Ta' èngghi, non? La nabrak dân bâdân, bâdâ ghedhung ètabrak, bâdâ bungkana nyor, bâdâ bâto, bâdâ jhurâng. Maso' ka dhâlem, mon tadâ' rem ro artèna ta' abhâjâng, ghâmpang nglakonè, èngghi napa bhunten? Tapè mon bhâjângnga berkualitas, insyaallah dhâddhi rem. Dhâmma rem panèka ta' ghâmpang terjerumus dalam lembah nista. Begitu nemmo jhurâng, langsung èghânjhâ remma, crit. Salamet ta' salamet? Ada kekuatan supranatural dhâri dân kaulâ para ajunan panèka, non, munajat è dhâlem solat terros è dhâlem saarè lèma kalè dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka orèng mon solatta bhâghus, ta' ghâmpang nglakonè, èngghi napa bhunten? Orèng mon solatta bhâghus, ta' ghâmpang ngala'an ha'na, èngghi napa bhunten? Orèng mon solatta bhâghus, ta' ghâmpang arasanan aèbbhâ. Mon ghi' bâdâ sè arasanan, berarti kèng solatta, ca'èpon Allah, dâ' kana'-kana' panèka ca'èpon dâ' Kanjeng Nabi, pakon parèng onèng dâ' kana'-kana', "Aqimis sholata tarafayin nahar." Dirikan salat mulai dari ujung siang, wa zulafan minal lail, dan berapa bagian dari malam, maksod lèma bâkto, jârèya laksana'aghi sampor. Nèka di antaranya, dân kaulâ para ajunan sadhâjâ bisa terlepas dari kemaksiatan dâ' ka Allah Subhanahu. Ya, mon bhâjângnga ala kadarnya, ta' èngghi, non? Hoso', iyâ la ta' hoso'. Sala dâ' iyâ sarong bing-tembing. Akaosan, ta' èngghi, non? Kaossa dhâ-beddhâ. Kaossa dhâ-beddhâ. Ompamana, essa mon polana, ta' èngghi, non? Kèng katon korang sopan dâ' ka Allah. Mon tara konjhungan, sè èangghuy sè sutra, sarongnga lamiri. Polana dhep dâ' budi, lamirina sabâ' dâ' adâ'. Lamon la ajhâlân, lamiri, lamiri, lamiri. Èngghi. Nèka para jemaah rahimakumullah. Nomer sèttong an-nadam. Nomer sèttong panèka. Pon. Nomer dua. Nomer dua, dân kaulâ para ajunan sadhâjâ katarèma tobhât bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ka'dinto kalabân cara iqla'. Saamponna la manyessal, kasta, maka dân kaulâ para ajunan sadhâjâ ambuwin, ngambuwin lalakon sè ma'siyat panèka. Iqla', melepaskan diri dari kalakowan sè ma'siyat dâ' ka Allah. Mon ghi' pagghun ngalakonè, jârèya bânnè tobhât, kèna. Bânnè tobhât, tobhât kèyan kèng nyamana tobhât cèngè. Napa tobhât cèngè panèka? Mon ghi' peddhes, Peddhâs, jhâ' ta' ngakana cabbhi polè. Dhâggi' bilâna ngalècèngè polè, pas acampor sareng napa? Sareng acan, pas acampor sareng rantè, ta' ènggi, Non? Makaton nyaman, èkakan polè, peddhâs polè. Ènggi? Padâ bân tobâddhâ rèng ngandung. Mon ghi' parappa'na alahèrraghi sakè', ta' ènggi, Pa'? Jhâ' la otandhiyana polè, arapa? Sakè'. Bilâ ana'na rajâ, nyalèkè' polè. Ta' ènggi, Pa'? Bongki. Yâ, dina jhâ' rèng lalakèna dhibi'. Kor jhâ' lakèna orèng, jhâ' binèna. Allahumma shalli ala Muhammad. Bâdâ orèng lako atokar. Bâlâkko atokar, sorè atokar, malem atokar, tapè ana'na bânnya'. Enga' kocèng jâgâ, akowang ghâna, "Kwek, kwek, kwek, kwek." Andi' ana' polè. Lagi atokar polè, "Kwek, kwek, kwek, kwek." Andi' ana' polè. Merdhi. Jhâ' mon orèng merdhi panèka ta' osa akompol, Non. Ghân èghânjhâ sandhâlla ngandung. Allahumma shalli ala Muhammad. Melepaskan diri dari perbuatan yang maksiat, segera berhenti. Mon bhunten, èoser terros bân sètan. Èoser terros bân sètan. Ayo terros, ayo. Ambuin, pas, ambuin. Ambuin, dhuli ambuin. Mon bâdâ sè èkarassa sareng dân kaulâ para ajunan sadhâjâ, iyâ ko' ri'-bâri'na sala, yâ, dâ' iyâ, yâ. Sala, yâ, engko' bângal ka rèng towa. Sala, yâ, engko' ta' nyapa bân tatangghâ. Sala, yâ, engko' ta' nyapa bân tarètan. Ta' ènggi, Non? Ambuin dhuli nyapa. Mon tadâ' iyâ, rajhekkèna pagghun serret, tadâ' perubahan. Rajhekkè pagghun sempet, tadâ' perubahan. Rajhekkèna pagghun malarat, tadâ' perubahan. Can Kanjeng Nabi, mon rajhekkè terro jembhâr, pabânnya' silaturrahim. Ènggi, Non? Ènggi napa enten? Enjâ' apa ollèna sokèr sabit-abiddhâ? Bâdâ orèng sokèr sabulân, 2 bulân, ta' nyapa. Bâdâ ta' bâdâ? È kanto bâdâ kèya? Abbhu, ma' bânnya' kèna. Sè ta' nyapa bâdâ? Allahumma shalli ala Muhammad. Nèka para jamaah rahimakumullah. Ta' nyapa sataon, ollè satellasan ta' nyapa, ollè dutellasan ta' nyapa, ollè tello tellasan pagghun ta' nyapa. Ollè apa, ta' ènggi? Mè' pas ollè hadiah? Bâdâ. Ollè award, ollè penghargaan, mè' bâdâ pas ollè bonus, bâdâ. Sè ta' nyapa? Adâ'. Mala sabhâligghâ, bâktona èonjhâng ta' bâktona èyaterrèn ta' èyater. Ènggi bhunten? Mon pas sampèyan, Bu, awal jhâjhuwâl neng è pasar, pas bânnya' moso, bâdâ sè mellèya? Tadâ', la jhâ' mellè dâ' essa. Arapa? Moso. Moso. Ta' ènggi, Non? Panjhennengngan kaonjhângan enga' panèka, èparèngè dhâ'ârân sè nyaman, satè, nasè'na nasè' konèng, ènggi. Jhuko'en hamburger, Kentucky Fried Chicken, CFC, Cangkreng Fried Chicken. Bânnè California. Cangkreng Fried Chicken. Nyaman kabbhi dhâ'ârân, kowana nyaman, bu nyaman. Kèng toju' bân moso. Toju' bân ra-kèra ngakan nyaman napa enten? Ta' nyaman. Jhâ' du-kodu ngakan, toju' ghi' ta' nyaman. Asèla, atempo, asèla, atempo, emo'. Gara-gara toju' bân ta' nyaman bânnya' moso nèka, Bu. Ambuin, la sapa kaadâ'? Mon mosona lèbât, sapa? Dâmma, Bu. Ènggi, Non? Jhân sampèyan, Mon pas èsapa nyot-menyonyot, kè. Ngartè nyot-menyonyot? Èngghi. Dinah urusna jârèya bân Allah, urusna abâ' pon marè. Èngghi. Nyaman tekka atemmowa abâ' la marè, marè nyapa. Urusna jârèya nyot-menyonyot, ngot-merngot. Dinah urusna abâ'na bân Allah. Lha nèka. Nèka sè èajhârraghi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mangkana ambuin sè kapangrasa lopot dân kaulâ para ajunan sadhâjâ panèka non, dâ' ka Allah otabâ dâ' ka Kanjeng Nabi, ambuin malè bâdâ perubahan, rajhekkèna lebbi ghâmpang. Sè ri'-bâri'na ta' nyapa, ta' tao terater, satèya la nyapa, terater, terater nasè' konèng, terater tajin, terater tambul. Èngghi non? Èngghi non bhunten? Mon lakè'an, asalla ta' tao aberri'. Salèncèr kana roko' ta' tao aberri'. Rèng la nyapa, la aberri', ta' èngghi non? Allahumma shalli ala Muhammad. Jhâ' atokaran, kèr-pèkkèr. Atokar on-taonan ta' ollè hadiah, ta' ollè bonus. Adâ' ollèna, bâli ollè rajhekkè sajân ser. Iqla', ambuin. Sapanèka jhughân solatta sè lako tellat, ambuin. Sè bângalan ka rèng towa, ambuin. Sè lako selingkuh bân lakèna orèng. Bâdâ? Ayo, ayo. Ma' bâdâ kèya kèna. Sè lako selingkuh bân binèna orèng. Bâdâ? Tadâ', ta' èngghi non? Tadâ'. Padâ bânnè compo' tadâ'. Adâ' bhidhâna. Allahumma shalli ala Muhammad. Ongghuwân kèna, mon lakèna orèng jhâ' lako telpon kèna. Nèser ka binè. Sapanèka jhughân mon lakè' binèna orèng jhâ' lako jhâ' bâ' nyama. Jhâ' rèng nelpon parlo kè anu nèka. Iyâ ghâllu. Ghâllu parlo. Dhâggi' bilâ la tadâ' lakona ghângghu nelpon polè. Arowa. Allahumma shalli ala Muhammad. Padâ bân na'-kana' mahasiswa ètanya, "Kamu kok boncengan?" "Haram." "Pak, kan nggak ada apa-apa, Pak. Wong teman sendiri, nggak ada perasaan apa-apa." Can kaulâ, "Iya, semula nggak ada apa-apa. Mon pas ngerem mendadak, negghu'na dâ' emma." Ta' èngghi non? Ta' pas bâdâ apa-apa, ta' èngghi non? Otabâ neng è tengnga jhâlân, boncengan. Pas ojhân terros padâ cellep. Ayo. Arowa. Mangkana, dân kaulâ para ajunan sadhâjâ kodhu ajâgâ. Mangkana Allah bânnè alarang zinana malolo, parkara sè semma' ka zina sè èlarang. "Wala taqrabuz," jhâ' nyemma'è bânnè ghun pèra' zinana sè èlarang, parkara sè masemma' dâ' ka zina jhughân saddud dzara'i, menutup jalan supaya orang tidak melakukan zina. Napa'an? Car-pacaran. Pon-telponan, chattingan, Facebookan. Ta' èngghi non? Napa polè? WA. WA ghâllu. Dhâggi' pas janjiân. Bân dâ' engko' ka Sumenep. Bân sapa? Adâ' kadhibi'. Engko' ka Sumenep kèya, ko', ikhwan. Neng WA-na ta' èngghi non? Iyâ, dina, iyâ, temmo dissa' dhâggi'. Lho, kan? Binèna, oh. Lakèna, oh. Bâdâ sè dâ' nèka. Ambuin. Mè' capo' panyakè' bâbudun. Mon pèra' bâbudun ta' napa bhindhâna, mon pas ghâtellan bân arè. Sabâdân, ta' èngghi non? Tapa èmo sè aghâruwa, man. Èngghi napa enten? Nyarè obât ta' nemmo. La sarè dokter jârèya, mon ta' tobât ka Allah, ta' bârâs. Coba tobât ka Allah, buru. Allahumma shalli ala Muhammad. Iqla' nomor dua, melepaskan diri dari perbuatan, nomor tello', al-azmu ala alla ya'uda ilaiha. Kodhu andi' komitmen dalam diri. Andi' komitmen, jhânjhi ka abâ', aniyat ka abâ', jhâ' abâ' ta' ngolangana polè kama'siyatan sè biyasa èlako. Lako satèya bye-bye. Dosa-dosa bye-bye. Ambu ghân satèya bilâ. Ghân satèya. Bi' bâri'na mangkana engko' ta' ghellem nemmo orèp gara-gara bângal ka rèng towa. Satèya ambu. Insyaallah. Kalabân ngabhâktè dâ' ka orèng seppo, odi'na lebbi jembhâr. Lagi, non? Allahumma shalli ala Muhammad. Polè, ya pon Syekh Abdul Wahab Asy-Sya'rani. Pabânnya' maos, nèka lalampana Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi tidak pernah melakukan dosa, tidak pernah salah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan mau salah sedikit, segera ditegur bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bukan sampai melakukan dosa ka'dinto, non. Ghân toronna derajat muru'ahnya saos, harga dirinya ètegur bân Allah, bân Allah. Nèka Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi tidak pernah dosa, tidak pernah salah. Istighfar dâ' ka Allah. Neng è riwayat hadis èdhâbuwâghi, bâdâ sè adhâbuwâghi palèng sakonè' 70 è dâlem saarè. Bâdâ sè adhâbuwâghi hadis sè laèn, palèng sakonè' 100 kalè. Manabi dân kaulâ para ajunan, tangghâ non, istighfar ta' ètemmo, dusana bân arè 100. Mon èbitong bahkan lebbi bânnya', molaè dâri ghu-lagghu jâgâ tèdung, jhâ' sè èkarasan lengkap, jhu bârâ', jhu tèmor, jhâ rajâ, jhâ lao'. Èngghi. Apa polè pas atemmo bân kancana sè raket. Anu, can, iyâ. Iyâ, anu, na', iyâ. Buh, marè dâpa' ka jhâ rajâ, jhâ lao'. Èngghi ta' èngghi? Sèttong, sèttong ghi' masalah rasana. Salaèn dâri panèka, dusa-dusa sè laèn, terros sampè' tèdung polè, bu, mon 100 lebbi bânnya' tangghâna. Mangkana mulazamatul istighfar. Dan kaulâ para ajunan sadhâjâ panèka nettebbhin maos. Dhâbuna Syekh Abdul Wahab Asy-Sya'rani adhâbuwâghi, istighfar panèka èanjurraghi, "Yanbaghi kasratul istighfar." Nèka seyogyanya, sebaiknya mabânnya' maos istighfar, "inda awwalin nahari wa akhirihi, wa awwalil laili wa akhirihi." Nomor sèttong, kènga'è, maca istighfar neng awal siang bân akhir siang, awal malem bân akhir malem. Aponapa? Karna bâdâ hadis Ibnu Hibban adhâbuwâghi, tadâ' duwâ' malaèkat panèka non nalèktèghin amalla dân kaulâ para ajunan sadhâjâ, kecuali para malaèkat ka'dinto alaporraghi dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala sabbhân arèna neng è cateddhân. Maka manabi malaèkat panèka alapor dâ' ka Allah, Allah maos, awal siang maca istighfar, akhir siang maca istighfar, awal malem maca istighfar, akhir malem maca istighfar. Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbuwâghi, "Qad ghafartu li 'abdi." Ongghu-ongghu sèngko' la nyapora dâ' ka tang kabulâ sè maos istighfar. Nèka ca'èpon hadis Ibnu Hibban. Kèngèng, nomer sèttong, maca istighfar, ghu-lagghu, sore, para' maghrib, ta' ènggi, non? Ba'da maghrib, ènggi. Sapertellon malem sabellunna palèng bhunten. Lebbi dâri ka'dinto, sabbhân bâkto maos. Nomer duwâ', èanjurraghi bânnya' maos istighfar 'inda tawaqqufir rizqi. È dhâlem nalèkana dân kaulâ para ajunan rezeki panèka macet. Macet. Ma' macet, yâ, gara-gara corona. Enjâ'. Bâdâ orèng sè tekka bâdâ corona rajhekkèna pagghun bâdâ ta' bâdâ? Bâdâ. Èngghi, non? Pagghun cokop. Mangkana, è bâktona dân kaulâ para ajunan sadhâjâ apangrasa bahwa rajhekkè panèka macet, serret. Lagi, non? Pabânnya' maos. فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات. Nah, è dâlem Al-Qur'an nèka. ويجعل لكم أنهارا. Dhâbuna Allah. Ayo maca istighfar bân kabbhi dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâbuna Allah è dâlem Al-Qur'an, mon bân mulazamah maca Al-Qur'an, èngghi. يرسل السماء عليكم مدرارا, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala akan memberikan hujan yang deras kaangghuy kaodi'ân manossa panèka. Aponapa ma' ojhân? Karna aèng panèka sumber kehidupan. وجعلنا من الماء كل شيء حي. Bâdâ è dâlem Al-Qur'an? Bârâmpa mèghi Al-Qur'an sè èbâca rèya la. Engko' adhâddhiyâghi sabbhân sèttong-sèttong panèka من الماء, dâri aèng. وجعلنا من الماء, engko' adhâddhiyâghi dâri aèng setiap sesuatu yang hidup. Lagi, non? Setiap sesuatu yang hidup. Kèbânna, manossana, men-tamenna, bu-tombu'na, wa'-buwâna dâri aèng. Jhuko'na, ta' ènggi, non? Dâri aèng. Bhâdhânna dân kaulâ para ajunan sadhâjâ, nèka, 75%, bahkan lebih. Ada yang mengatakan 85% panèka terdiri dari air. Terdiri dari air. Dârâ potè, dârâ mèra, macem-macem, nana, bân samacemma la sè bâdâ nèng è bhâdhân panèka. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâbuna Allah, "يرسل السماء عليكم مدرارا." Artèna ponapa? Simbol. Dâ' ka orèng sè bânnya' maos istighfar, Allah Subhanahu wa Ta'ala bhâkal aparèng bânnya' sabâb ojhân, bu'-tombu'na, wa'-buwâ'na, ka'-bhungka'na abuwâ, men-tamenna tombuna bhâghus. Mon tadâ' ojhân, kerrèng, kerrèng. Manossa, tekka manossana mon pas tadâ' aèng, kerrèng ta' kerrèng? Tadâ' sè èkapandhiyâ, tadâ' sè èènom. Lha nèka, non, simbol bahwa manabi dân kaulâ para ajunan sadhâjâ panèka bânnya' maos istighfar, insyaallah bân Allah èparèngè bânnya' rajhekkè. Dhâbuna Syekh Abdul Wahab Sya'rani ghellâ', bâca istighfar mon rajhekkè panèka è dâlem kabâdâ'ân macet, serret, pabânnya', jangan-jangan serret rajhekkè dân kaulâ para ajunan gara-gara karna bânnya' lopot ka Allah. Bânnya' ma'siyat ka Allah. Bânnya' sala dâ' ka dhâ-padâ, bânnya' sala ka rèng towa. Bânnya' sala ka matto. Bânnya' sala ka manto. Bânnya' sala ka ana'. Bânnya' sala ka tarè. Bânnya' sala ka tatang. Bânnya' sala ka. Lho, nèka gara-gara. Boleh jadi. Mangkana pabânnya' istighfar. Nomor dua. ويمددكم بأموال. Allah Subhanahu wa Ta'ala akan menguatkan harta kita, akan memberkahi harta kita. Akan menguatkan usaha kita. Orèng mon bânnya' istighfar, insya Allah usahana tidak akan mudah bangkrut. Ayo. Nyaman ta' nyaman? Pèra' istighfar panèka. Pèra' istighfar dâ' ka Allah. Tapè mon ta' istighfar, bânnya' dhusa, bânnya' kadhâng ollèna arta, tapè ta' manfaat, ta' ngèbâ tennang, ta' ngèbâ senneng, bâli' sompek terros, masalah terros-menerros, musibah terros-menerros. Tapè manabi dân kaulâ para ajunan sadhâjâ istighfar dâ' ka Allah, "Wa yumdidkum bi amwal." Allah Subhanahu wa Ta'ala akan memberikan harta yang berkah, insya Allah. Amin, Allahumma. Nomor tello', "Wa banin," dan anak-anak kita akan diberkahi oleh Allah. Ghâmpang nyerrep èlmona Allah, ta' meller, ta' nakal, ta' belling. Ta' ènggi, non? Tundhu' dâ' ka orèng to, ta'at dâ' ka orèng to. Lha nèka, non. Nèka saos ampon la nè'mat dâri Allah. Nèka sè bhâkal èparèngaghi bân Allah dâ' ka orèng sè bânnya' maos, jangan-jangan anak kita nakal, anak kita belling, meller, lako nyakè'è ka rèng towa, boleh jadi karena kita sendiri banyak salah, banyak maksiat. È dâlem Islam nèka bâdâ, non, teori kausalitas. Kenapa kausalitas? Sebab jâ' pon Kanjeng Nabi. Dhâbuna è dâlem hadis Kanjeng Nabi, "Birru aba'akum, tabirrakum abna'ukum." Ayu pabhâghus bâ'na mu'asyarana, pergaulanna dâ' ka rèng towana, ngabdhina dâ' ka rèng towana pabhâghus, maka anak-anakmu juga akan baik kepadamu, bhâkal bhâghus dâ' ka sampèyan. Nèka mafhum, kan? Ta' ènggi, non? Manabi dân kaulâ para ajunan sadhâjâ ta' teppa' tèngka ka rèng towa. Halo? Ta' teppa' tèngka ka rèng to, segghut nyakè'è rèng to, ta' ladhin ka rèng to, boleh jadi anak-anak kita dâ' nèka jhughân dâ' ka dân kaulâ para ajunan sadhâjâ. Can Kanjeng Nabi, "Birru aba'akum, tabirrakum abna'ukum." Anapa kèmana dân kaulâ kanto cengkal, meller, ta' èdhing kabâbâlâ'ân? Ta' ènggi? Jangan-jangan karena kita yang salah. Karena kita yang salah. "Wa'iffu 'anin nisa'i ta'iffa nisa'ukum." Jaga dirimu dari wanita-wanita liar. Jâgâ abâ'na sampèyan, è orèng lakè', dâri orèng-orèng binè' sè ta' halal. Jâgâ, ta'iffa nisa'ukum, maka istrimu akan menjaga diri juga di hadapanmu. Maka manabi binèna dân kaulâ para ajunan panèka, non, lako rèk-lèrèghân ka orèng, lako noro'a orèng, lako fair ka orèng, ta' ènggi, non? Lako FB-an bân orèng, ta' ènggi? Lako WA-an bân orèng, ta' ènggi? Jangan-jangan karena kita juga begitu. Ayo. Bâdâ ta' bâdâ? Jâ' pon Kanjeng Nabi. Jâgâ abâ' dân kaulâ para ajunan sadhâjâ, maka binèna dân kaulâ para ajunan sadhâjâ akan dapat menjaga diri. Bisa ajâgâ abâ'. Iffu 'anin nisa, jaga diri. Jâ' rèng-rèng lakè' dhâng-kadhâng malarat mon soro jâgâ abâ' dhibi', ta' ènggi, non? Karna ponapa? Karna orèng lakè' panèka andi' peluang empat. Ta' ènggi, Pak? Andi' peluang, paham? Paham. Mon ghi' sèttong jâ'ân bânnè kèyaè, ustad è ghuwâ. La lèrèk-lèrèghân. Mon kèyaè jârèya dhâ-duwâ', tatello', pa'-empa' rowa kèyaè. Mon ghi' sèttong jârèya ustad. La kèyaè terobsesi, ta' ènggi, non? Bilâ bâdâ orèng lalako alèrèk kanan, kacèr. Adâ' budi, ta' ènggi? Allahumma shalli ala Muhammad. Napa polè sè bânnè kèyaè? Sakala ètegghu' bân sè binè' nompa' sepeda motor, èsekken bân sè binè', ènggi? Ènggi, Bu? Empèyan mon nompa', mon ngentel ka sè lakè' kan èsekken, ènggi? Nyambellut ka tabu'na rèng lakè', ètegghu' ènta' kèra ngennèng buru rèng lakè', ènggi? Tapè sèra sè bisa jâgâ matana? Matana rèng lakè'. Bâdâ rèng binè' nompa' sepeda motor. Obu aghembhâk, pas akacamataan. Polè jhât potè, mon ta' dâ' iyâ. Lagi, Pak? Oh, la iyâ, ro. Allahumma shalli ala Muhammad. Padahal la ètegghu'in bân sè binè'. Nèka para jamaah rahimakumullah. Pabânnya' istighfar. Pon, kaulâ bân sampèyan nèka bânnya' lopot ka Allah. Bânnya' bhâghus dâlem hubunganna sè langsung dâ' ka Allah, otabâ dâ' ka dhâ-padâ manossa. Nèka. Wa banina, anak-anak kita akan diberkahi oleh Allah. Atau orèng ta' dhuli andi' ana', pabânnya' istighfar. Pola-pola kèng karna dosa-dosa kita. Ta' tao dusa sè kemma sè dhâddhi sabâb mè' bân Allah ta' dhuli kaparèng pottra. Ta' ènggi, non? Bâdâ kadhâng ta' dhuli andi' ana' ka'dinto. Enjâ' kèng bâdâ salana, bhunten, jhâ' rèng pon la ta'at dâ' ka Allah. Jhâ' rèng nyaè ka'dinto ampon anu nèka-nèka, amalna saè, ustadzah kan. Bilâ dâlèk-dâgin, andi' rèng towa sampèyan, andi'. È kamma, ta' apolong sareng dân kaulâ kan. Ta' èladhin bân sampèyan. Èngghi, èngghi, dhâng-kadhâng, dhâng-kadhâng bhunten. Mè' dâ' nèka. Jhâ' rèng towana dân kaulâ carèmè, ghi. Rèng towana dân kaulâ la rowa sabâbbhâ. Jangan-jangan karena kita tidak baik, ta' pènter ngabdi dâ' ka rèng seppo saèngghâna ta' dhuli èberri'a. Bâdâ bhâi sabâb, rè-sarèyaghi, ta' ènggi, non? Kemma sè lopot dhuli pateppa', dhâggi' bilâ la teppa' èberri' bân Allah Subhanahu. È antarana pabânnya' maos istighfar, atobhât dâ' ka Allah. "Wa yumdidkum bi amwalin." Soghi, insyaallah, cokop, insyaallah, odi'na. "Wa banin," dan akan diberi anak-anak yang diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Wa yaj'al lakum jannat." Allah Subhanahu wa Ta'ala akan menjadikan untukmu yang banyak istighfar. Napa? Jannat, gambaran kehidupan surga yang penuh dengan ketenangan. Ta' ènggi, non? Penuh dengan kesenangan, penuh dengan kecukupan, hidup tentram. Ta' ènggi? Nèka nèng è sowarghâ, lakè masenneng, binè, enga' nèng è sowarghâ. Ta' tao atoka, karena sama-sama ahli adzikir istighfar. "Wa yaj'al lakum anhar." Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadikan sungai-sungai. Napa sungai panèka? Ya, sumber-sumber kehidupan dân kaulâ para ajunan sadhâjâ yang dibutuhkan. Karena ponapa? Jhâ' pon dân kaulâ ghellâ', aèr ka'dinto mènangka kebutuhan primer manusia. Orèng mon kèng ta' andi' pèssè sabulân, 2 bulân, 3 bulân, 4 bulân, ta' napa, non. Tapè mon orèng panèka pas ta' tadâ' aèng sabulân, 2 bulân, 3 bulân, sè èkapandhiyâ tadâ', sè èènoma tadâ', sè èghâbây tana' tadâ', odi' ta' odi'? Ta' odi'. Tekka' kèbânna matè. Tekka' ka'-bungka'anna matè. Kerrèng. Allahumma shalli ala Muhammad. Inda tawaqqufir rizqi, ca'èpon Syekh Abdul Wahab Asy-Sya'rani. Nomer tello', inda wuqu'idz dzambi. Dân kaulâ para ajunan sadhâjâ panèka èanjurraghi mabânnya' maos istighfar, nalèkana dân kaulâ para ajunan sadhâjâ panèka ngalakonè dhusa dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nomer empa', ngakèngaè, ta' ènggi? È dhâlem dân kaulâ para ajunan sadhâjâ mongkasèn sadhâjâ kalakowan. Rè-saarèna dân kaulâ para ajunan sadhâjâ panèka mongkasèn sadhâjâ kalakowan. Para jamaah rahimakumullah, sabbhân dân kaulâ ampon la asarèna, jhâ' kaloppaèn maos, marè istighfar pas nyo'on dâ' ka Allah, "Ghustè, ana' abdhina Ghustè mandhâr ta' èparèngè cengkal, mandhâr parèngè bârâs, ghâmpang nyerrep èlmona ajunan, Ghustè." Ta' ènggi, non? Cengkalla mandhâr kaparèng bârâs, Ghustè. Ta' ènggi, non? Insyaallah bârâs. Yâ, kèng kodhu rèng towana kèya bherri' conto, ta' ènggi, non? Yâ, bâdâ orèng towa nakal. Bâdâ carètana orèng towa ngajhârin ka ana'na, "Cong, mon akemmè jhâ' jhebbhâ bârâ', Cong." Can rèng towana, "Anapa, Pa'?" "Ta' ollè," can Kanjeng Nabi, "makro ngadhep ka kiblat jârèya." "Oh, ènggi, Pa'." "Iyâ, ta' ollè. Sènga', jhâ' dhâ' bârâ'." Kalagghu'ânna, eppa'na kemmè. Eppa'na sala manjheng dhâ' bârâ'. Ètemmo bân ana'na, ta' ènggi, non? Lah, eppa'na. Ca'èpon empèyan ta' ollè dhâ' bârâ', Pa'. Manabi asennè, ma' Bapa' dhâ' bârâ'. Can eppa'na, "Psst, jhâ' ngèr-ngèr, bâ'na ta' tao, Cong. Engko' bâdân jhâ' dhâ' bârâ', tapè tang dhibi' bilu ka lao'." Arowa mon orèng towa. Ta' ghenna nyamana, ta' ènggi, non? Allahumma shalli ala Muhammad. Yâ, mon terro ta' mellerra ana', bherri' conto. Mon eppa'na ta' abhâjâng, ana'na soro abhâjâng. Sè jhâ' rèng eppa' ta' abhâjâng kèya. Ayo. Allahumma shalli ala Muhammad. Nèka para jamaah rahimakumullah. Kol sanapa nèka? Sajjhâm ampon nèka? Cokop ta' ènggi? Dâri lesso ngantos. Allahumma shalli ala Muhammad. Pon, dân kaulâ malem mangkèn ka'dinto rasa bhunga apangghi sareng para ajunan sadhâjâ, mandhâr moghâ ngaollè syafa'atta Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ponapa sè èsampèyaghi dân kaulâ sadhâjâna panèka lalampana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mon mas'ala Kanjeng Nabi panèka molaè lahir, ghântengnga Kanjeng Nabi, bârâmma ummina alahèrraghi marè, pon bânnya' molodhân sè acarèta kèyaè, ta' ènggi, non? Parlo mangkèn ketika merubah, dân kaulâ para ajunan sadhâjâ malè ta' pèra' ghun amolod malolo, ènggi? Tapè lalampana pagghun tadâ' perubahan, dâri molod ka molod, sè ta' nyapa pagghun ta' nyapa, sè ta' abhâjâng pagghun ta' abhâjâng, sè lako tellat pagghun lako tellat. Lha nèka nyamana tadâ' perubahan, non. Kodhu bâdâ perubahan noro'èn lalampana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi molaè ghi' kènè' ampon èparèng èdhi bân Allah Subhanahu wa Ta'ala aberri' syafa'at. Abu Thalib panèka abuktèyaghi, jadi saksinya bahwa Kanjeng Nabi molaè ghi' kènè' jhât pon andi' keistimewaan. Ènggi. Zaman pertengahan panèka, non, Imam Al-Busiri dhâddhi saksè. È bâktona sakè'èpon, ta' ènggi? Tanènga jhâlân stroke Imam Al-Busiri panèka, non. Pas ngarang sholawat, ta' ènggi? Ngarang puisi sè èssèna rindu dâ' Kanjeng Nabi. Amin tadzakkuri jiranim bidzi salami mazajta dam'an jara min muqlatin bidami. Ngèrèng. Maula. Lim daiman. abada ala habibika khairil. Masih ta' mana ongghu la masih. La paya. Allahumma shalli ala Muhammad. Ollè saparo ngarang èrabui bân Kanjeng Nabi ngèbâ surban, pas surbanna panèka èsapo'aghi ka Imam Al-Busiri. Imam Al-Busiri è dhâlem mèmpèna pas apangrasa bârâs dhâri panyakèt, bisa manjheng, bisa ajhâlân. Pas abhungo dhâri asarèn, nyoba manjheng, nyoba ajhâlân, pas bisa, no. Gara-gara bânnya' maos sholawat dâ' ka Kanjeng Nabi. Mangkana panjhennengngan andi' panyakè', pabânnya' sholawat ka Kanjeng Nabi. Enga' corona sè buru, ro? Èngghi. Nèka nyamana sholawat napa? Sholawat gara-gara burdana Kanjeng Nabi. Selendangnya Kanjeng. Mangkana sholawat panèka ènyamaè sholawat burdah, bân ulama jhâ' èanjurraghi mon orèng sakè' bâcaè burdah. Kèng-kadhâng orèng sala kaprah, sakè'en bilâ la sara, la ta' enga' pan-mapan, ro, bhuru bâcaè burdah. Ya terros, pas ghâmpang. Èngghi, non? Ah, jhâ' sakènga ghi' jhâu rowa, ghi' sakè' nè-sakonè' bâcaè burdah. Èngghi. Maca burdah, enga' corona sè buru ro, wuh, maca burdah panjhennengngan. Alèng-lèng ta' èngghi, non? Alir, wuh, ghâjâ' maca burdah ngèbâ, napa? Contang. Ngèbâ, ngartè contang panjhennengngan? Obor, èngghi. Ajhâlân, tèka sè'-rèsè', tako' ècapo' bilâ corona tadâ', adâ' la burdah. Èsep. Ta' èbâca polè, ta' èngghi, non? Aro. Jhâman mangkèn jhughân bânnya' kasaksèyan. Orèng panèka kalabân maos sholawat, mangkana dâlem kitab Khazinatul Asrar panjhennengngan èbâlâ'âna, mon orèng andi' hajhât rajâ dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, pabânnya' maos sholawat ka Kanjeng Nabi, ta' osa sè jhâng-lanjhâng, kor jumlana bânnya'. Èngghi? Panjhennengngan senneng sè lanjhâng napa sè pandâ'? Sè lanjhâng. Kèr-pèkkèr ghâllu. Sè lanjhâng napa sè pandâ'? Nabi Musa, tongkeddhâ Nabi Musa panèka lanjhângnga 30 dhiro'. 30 dhiro' panèka mon èokor mangkèn ra-kèra 15 meter. Tèngghina tongkeddhâ 15 meter. La Nabi Musa panèka ra-kèra 40 dhiro'. 40 dhiro' nèka tèngghina 20 meter ka attas. Lanjhâng ta' lanjhâng? Mon bâdânna Nabi Musa 20 meter, ta' èngghi, non? Pasèrana enga' napa? Ta' èngghi, non? Jhâ' mè' enga' kubâna masjid jhughân. Èngghi. Mon pasèrana enga' kubâna masjid, songkon. Èngghi. Rajâ ta' rajâ? Kalambhina. Calanana, sandhâlla, ta' èngghi, non? Lebur. Lebur. Ta' lebur kèna. Mon 20 meter dâ' attas. Bangunan nèka palèng 4 meter. Nèka dâ' attas 20. Enjâ' ta' nyaman, lanjhâng-lanjhâng ghâllu, èngghi. Wah, sello'en nèka apa sello'en Nabi Musa, èngghi? Allahumma shalli ala Muhammad. Mèlè sè lanjhâng, mèlè sè pandâ'? Sedheng-sedheng. Sè pandâ' sholawat panèka sholawat Jibril. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Anter terros pas bârâmpa èbu. Dâ' nèka ta' èngghi, non? Bân arè bân malem. Pas sa'-rassa'aghi. Pokon du'a nèka ta' mustajab ghârâ-ghârâna bâdâ duwâ'. Èngghi. Nomer sèttong ghârâ-ghârâ ghun coba-coba, ta' mantep. Nomer duwâ', ta' khusyuk. Èngghi? Ta' khusyuk, ta' mantep. Coba-coba ghun dina kok nyoba can kèyaè, mon maca sholawat tekka hajhât. Ba'-nyoba ghun. Oh, yâ, ba'-nyoba adâ'. Tekka hajhât ba'-nyoba kèyan ghun. Èngghi, non? Allahumma shalli ala Muhammad. Pamantep, paistiqomah, baca 1000 bân arè bân malem. Insyaallah tekka hajat. Èngghi. Nèka pon èijazahaghi bân kaulâ dâ' panjhennengngan. Mandhâr moghâ tekka hajat, amin. Mandhâr moghâ salamet, amin. Salamet neng è dhunnya sampè' dâ' ka akhèrat. Bân mandhâr moghâ dân kaulâ para ajunan sadhâjâ kaparèng bân Allah Subhanahu wa Ta'ala lanjhâng omor. Tello, lanjhâng omor. Lanjhâng omor artèna sè possa' kalabân amal saleh. Amin, Allahumma. Bân sè palèng terakhir, mandhâr moghâ dân kaulâ para ajunan sadhâjâ ngaollè syafa'atta Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mator sakalangkong dâ' ka panitia, mator sakalangkong dâ' ka Pak Kalèbun. Oi. Dâ' ka Pak Kalèbun, tor sadhâjâ yang ikut terlibat di dalam mewujudkan acara malem mangkèn ka'dinto, mandhâr moghâ bân Allah Subhanahu wa Ta'ala kaparèng rahmat. Amin. Kaparèng kabellâsân. Amin. Ollè ridha dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bân ollè bâlessan sè langkong saè dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. على هذه النية كلها. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط الذين أنعمت عليهم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. جعلنا الله وإياكم ممن يستوجب شفاعته ويرجو رحمته ورأفته. اللهم بحرمة هذا النبي الكريم وآله وأصحابه السالكين على منهجه القويم، اجعلنا من خيار أمته، واسترنا بذيل حرمته، واحشرنا غدا في زمرته، واستعمل ألسنتنا في مدحه ونصرته، وأحينا متمسكين بسنته وطاعته، وأمتنا على حبه وجماعته. اللهم أدخلنا معه الجنة فإنه أول من يدخلها، وأنزلنا معه في قصورها فإنه أول من ينزلها، وارحمنا يوم يشفع للخلائق فترحمها. اللهم ارزقنا زيارته في كل سنة، ولا تجعلنا من الغافلين عنك ولا عنه قدر سنة. اللهم لا تجعل في مجلسنا هذا أحدا إلا غسلت بماء التوبة ذنوبه وسترت برداء المغفرة عيوبه. اللهم إنه كان معنا في السنة الماضية إخوان منعهم القضاء عن الوصول إلى مثلها، فلا تحرمهم من ثواب هذه الساعة وفضلها. اللهم ارحمنا إذا صرنا من أصحاب القبور، ووفقنا لعمل صالح يبقى ثناؤه على ممر الدهور. اللهم اجعلنا لآلائك ذاكرين، ولنعمائك شاكرين، وليوم لقائك من الذاكرين، وأحينا بطاعتك مشغولين، وإذا توفيتنا فتوفنا غير مفتونين ولا مخذولين، واختم لنا منك بخير أجمعين. اللهم اكفنا شر الظالمين، واجعلنا من فتنة هذه الدنيا سالمين. اللهم اجعل هذا الرسول الكريم لنا شفيعا، وارزقنا به يوم القيامة مقاما رفيعا. اللهم اسقنا من حوض نبيك محمد صلى الله عليه وسلم شربة هنيئة لا نظمأ بعدها أبدا، واحشرنا تحت لوائه غدا. اللهم اغفر لنا به ولآبائنا ولأمهاتنا ولمشايخنا ولمعلمينا وذوي الحقوق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات وقاضي الحاجات وغافر الذنوب والخطيئات يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الصحة والسلامة من البلايا والفتن والعفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام. اللهم يا غني يا حميد يا مبدي يا معيد يا رحيم يا ودود، اكفنا بحلالك عن حرامك، وأغننا بفضلك عمن سواك، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اقض حاجاتنا وحاجات من أحسن إلينا وبلغ مقاصدنا ومقاصدهم. اللهم اقض حاجاتنا وحاجات من أحسن إلينا وبلغ مقاصدنا ومقاصدهم. اللهم اقض حاجاتنا يا الله، وحاجات من أحسن إلينا، وبلغ مقاصدنا ومقاصدهم برحمتك يا أرحم الراحمين، وبجاه المصطفى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. ربنا تقبل منا بأسرار الفاتحة.